Kapé kapé réngamé dungai, ngom édé nolu appíng ala dupé, asangol dupé, odokké silo ako ngok anu video som nolu appíng kumrígsudung kapila ami. Ako D tani full movie sok shooting inam ko silo léngkan ko kul gídung, silokké shooting inam sém nolu léngkanyé ajjoko angupé kapé émyémílo, ngoluk édé NJ bai bí silo ngom vlogging ibilé, ngom vlogging ém ibiyé kapila émyémílo ngo silo sé movie so ajjoko character kadung émpila, odokké édé ngoluk ayanam Google Perme, ngoluk Arunachal best, ngoluk talented actress bíkom gídung appídém, koi bí ngoluk NJ bai bí, silo nolum details dém lubiyépé séko kolokké gídung séko kapin character émpila silo ngok video sém vlogging imoyé NJ bai mé, sa NJ bai video shuru kiya jaye. Video sém enjoy polai. Sala dune le, sala dune silo amik sé. Acha, scene kídíém nolu je líktang malangai. Akkem angu angu do líktak, kapil líktang mane? Dolung angu angu de. Mane angu angu dolu lokké mane angu angu scene. Oh, tribal angu angu da. Gunda team dokké angu ya, actor team dokké mane angu ya mane. Sé bulu émpé moko team en bulukké? Actor team bulukké. Actor team dok mane symbol ko mangu dang na buluk dolu de na. Gunda team dokké telam pira. Gunda team dokké do. Tele, nokké, gunda team dokké sampai. Na, actor team ngene bulu. Kun? Oh, sé anna kene. Oh. Actor team dé ajo develop party. Kala irkan dupé nolu akedém na, kintu édémpin doima, mane kalponik é tu film sé mane angu duniya lok film é tu, émnyémílo, nolu video dém trailer dém kamílo pak kinyékupé baru. Aina aimanam dém ngosin aida ambiguma doi, nohoi jano? Dharona mane concept tu bhal hobo ne beya hobo najano, kintu mane, okay. Aina aimanam dém tu public ém luine. Édém tu ngolu aida gambi, ngo tu aida gambiruin na appídémé kintu public pé homalochona pémílo ngokom kisuman aimanam ngom kabék pémílo mane aimam nyinna. Na okkon. Sekoi dako aimanam dém poina ui. Okay, like, comment, share ém kanok channel é malang sé. Like, comment, share, subscribe. Appídém ayasula. Seko seko ili dagi ila bungka. Turup turupla pangnam paktopan subscribe tan ki, ne okko gídang ne kai. Poisa nge tu gíma. Nohole. Buji pale ne, bím lubi dun. পাব লাগিব, নহ'লে, luta. Tika palim. Nohole, luma hom nai, tika palim. Tika palim. गरम हो रहा है क्या? बहुत ज्यादा गर्म हो रहा है और खुजली भी हो रहा है। Oh my God. बहुत हार्ड वर्क कर रहा है ये लड़की। Shooting dém dekhai bilamai, odokké shooting dém bulu, odokké mane reveal moma, odokké supak lenna dung shooting dé, karon mehnat dak mane hok shooting dé, odokké nolu video sém aipé méngkam like, comment, share, odokké subscribe lík bilang, odokké appíngé tata, bye bye.